Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant. Heddiw yr ydym yn dathlu'r diolchgarwch am y cynhaeaf. Cyfrifwn ein bendithion a dyrchafwn ein calonnau i Dduw, yr hwn sydd yn dal y byd a'r bydysawd yng nghledr a'i law. Chwi ddiolchgar bobl dewch, mewn sain moliant, llawenhewch. Chwi ddiolch ar bobl dewch, mewn sain moliant llawenhewch, Paid y cnwd mewn addas hun, cyn y stormydd gaeaf blin. Duw a drefnodd yn ddi-baid i gyflawni eich odraid. Ewch a dewch i'w demlan, cydnarchefwch iddo gan. Maes i godi ffrwyth i Dduw, clod a mawl a diolch gwiw, a dyw'r ddaear yn ddimaid ac erfau wedi hau. Pan aeddfed o'r had a'r awr, ddwys yr atgyfodiad mawr, Arglwydd bywyd, gad i ni fod yn sanctaidd gnwd i ti. Gwyddom o gadaw y du, cymerir plant a thyf adref ac ateflu draw bob aflendid, trais a braw. Pryd y bwria'r angeli, efrau'r maes uffern ddu, ond y ffrwythlonid yr iorddwg i mewn i'w nefol stôr. Clyw o Dduw trugaredd, clyw fawl dy weision, gweddus yw, casgler dy saint ynghyd, rhag y diafol cnawd a byd. Oed i bawb yn nheml nef, dyfoliannu ag un llef, oed i fyrdd o engyl glân, canu mawr dy ddiolch gan. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, Yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, Frenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, Oen Duw, Mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarhau wrthym, trugarhau wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, Derbyn ein gweddi, oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y diolchgarwch. Gweddïwn. Arglwydd yr holl greadigaeth, yr wyt yn rhoi i ni ffrwythau'r ddaear yn eu pryd ac yn coroni'r flwyddyn a thaioni, cynorthwya ni dderbyn dy roddion a chalonnau diolchgar i ni eu defnyddio i'th ogoniant, er lles y rhai sydd mewn angen a diwallu ein anghenion beunyddiol, Trwy Iesu Grist, Bara'r bywyd, sydd yn fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr Deuteronomium. Peidio ac anghofio Duw. Gofalwch na fyddwch yn anghofio'r Arglwydd eich Duw, nac yn gwrthod cadw ei orchmynion, ei gyfreithiau a'i ddeddfau, yr wyf yn eu gorchymyn i chi heddiw. Pan fyddwch wedi bwyta a chael digon, ac adeiladu tai braf i fyw ynddynt, a phan fydd eich gwartheg a'ch defaid yn cynyddu, a digon o arian ac aur gennych, a'ch holl eiddo yn cynyddu, yna peidiwch ag ymffrostio ac anghofio'r Arglwydd eich Duw, a ddaeth â chi allan o wlad yr Aifft, o dŷ caethiwed. Ef oedd yn eich arwain trwy'r anialwch mawr a dychrynllyd, lle'r oedd seirff gwenwynig a nadroedd, a thrwy dir sych heb ddim dŵr, lle y gwnaeth i ddŵr darddu allan i chi o'r graig galed. Porthordd chi hefyd yn yr anialwch a manna, nad oedd eich tadau yn gwybod beth oedd, a hynny er mwyn eich darostwng a'ch profi, fel y byddai'n dda arnoch yn y diwedd. Os dywedwch, Ein nerth ein hunain a chryfder ein dwylo a ddaeth â'r cyfoeth hwn i ni, yna, cofiwch yr Arglwydd eich Duw, oherwydd ef sy'n rhoi nerth i chi i ennill cyfoeth, er mwyn cadarnhau'r cyfamod a dyngodd eich tadau, fel y mae heddiw. Duw a drugarha wrthym ac a'n bendithio, a thawaned ei wyneb arnom, fel yr ydwaener dy ffordd ar y ddaear, a'th iachawdwriaeth ymhlith yr holl genhedloedd. Molianned y bobl ydi, o Dduw, molianned yr holl bobl dydi. Llawenhaedd y cenhedloedd a byddant hyfryd, canys ti a ferni y bobl yn union. Ac a llywodraethu y cenhedloedd ar y ddaear. Molianned y bobl di, o Dduw, molianned yr holl bobl dydi. Yna ddaear a ryf ei ffrwyth, A Duw, sef ein Duw ni a'n bendithiau. Duw a'n bendithiau, a holl derfynau y ddaear a'i hofnant ef. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc. Gogoniant i ti, o Arglwydd. Yr oedd ef, ar ei ffordd i Jerusalem, yn mynd trwy'r wlad rhwng Samaria a Galilea, ac yn mynd i mewn i ryw bentref, pan ddaeth deg o ddynion gwahanglwyfus i gyfarfod ag ef. Safasant bellter oddi wrtho, a chodi eu lleisiau arno, Iesu, Feistr, trugarha wrthym! Gwelodd ef hwy, ac meddai wrthynt, Ewch i'ch dangos eich hunain i'r offeiriaid. Ac ar ei ffordd yno, fe'i glanhawyd hwy. Ac un ohonynt, pan welodd ei fod wedi ei iachau, a ddychwelodd, gan ogoneddu Duw â llais uchel. Syrthiodd ar ei wyneb wrth draed Iesu, gan ddiolch iddo. A Samariad oedd ef. Atebodd Iesu, Oni lanhawyd y deg? Ble mae'r naw? Ai'r estron hwn yn unig a gafwyd i ddychwelyd ac i roi gogoniant i Dduw? Yna meddai wrtho, Cod, a dos ar dy hynt, dy ffydd sydd wedi dy iachau di. Dyma efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, O Grist. Syrthiodd ar ei wyneb wrth draed Iesu gan ddiolch iddo, a Samariad oedd ef. Yr unfed adnod ar bymtheg o'r ail bennod ar bymtheg o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Mae'n ddiolchgarwch, ac mae'n anodd credu ein bod wedi cyrraedd yr adeg hon o'r flwyddyn unwaith eto. Wrth i mi baratoi y bregeth hon ac edrych mas trwy'r ffenest, mae'n edrych yn debyg bod y stormydd gaeaf blin wedi ein cyrraedd ni. Mae tymor yr hydref bellach yn ei antur, y nosweithiau'n tynnu mewn yn bert a'r tywydd yn oeri'n gyflym. Mae angen i'r mwyafrif ohonom wisgo'r got fawr bellach cyn mentro allan. Ydy, mae'r diolchgarwch eleni wedi cyrraedd, ond mae'n ddiolchgarwch annhebyg i unrhyw ddiolchgarwch yr ydym wedi brofi o'r blaen. Gadewch i ni fod yn onest, mae'n ddiolchgarwch llwm iawn eleni. Fyddwn ni ddim yn beio unrhyw un am ofyn pam yr ydym yn cadw'r diolchgarwch. A oes gennym ni unrhyw beth i fod yn ddiolchgar amdano? Byddai wedi bod yn ddigon hawdd ei anghofio eleni a bwrw ymlaen â darlleniadau arferol y Sul. Does dim dod ynghyd i addurno'r eglwys, does dim cinio'r cynhaeaf, does dim dod ynghyd i ganu'r emynau cyfarwydd ac offrymu ein diolch gyda'n gilydd yn yr eglwys. Ac wrth edrych dros y flwyddyn ers y diolchgarwch diwethaf, fe allwn ni ddweud, wel beth sydd yna i ddiolch amdano? Y llifogydd yn mis Chwefror, y coronavirus a'r cloi mawr ym mis Mawrth, a dyma ni eto yn y rhan hon o Gymru ta beth, mewn ail gyfnod clo. Mae'n bywydau ni oll i ryw raddau wedi cael eu troi'n beniweired eleni gan ddigwyddiadau sydd y tu hwnt i'n rheolaeth ni, digwyddiadau sydd y tu hwnt i reolaeth llywodraethau'r byd. Mae'r economi yn gwegian, a swyddi nifer yn y fantol, ac mae'r coronavirus yn parhau i gerdded yn drwm yn ein gwlad ac ar draws y byd yn ddi-drugaredd. Ac fe allwn ni ychwanegu'n hawdd at y litany gwynfanus hon. Be sydd gennym i fod yn ddiolchgar amdano eleni, tybed? Pa aberth o ddiolch sydd gennym i'w offrymu i'r Arglwydd eleni? Fel rhan o'r ddynoliaeth, da ni'n creaduriaid rhyfedd iawn. Yn ein hawddfyd, yn fynych, anghofiwn dalu ein diolch i'r Hollalluog am ei holl fendithion i ni. Ac yn ein hadfyd, da ni'n teimlo'n dig tuag ato mor hawdd nes i ni fethu â gweld a chydnabod ei fendithion tuag atom ni. Da ni'n gallu bod yn gyndyn iawn ein diolch, ac eto mor barod ein cwyn. Gwn fod hynny yn wir amdana i'n fynych. Mae'n dda i ni gofio hyn. Wrth gwyno, yr ydym yn rhoi ein hunain yn y canol. Wrth ddiolch, yr ydym yn rhoi rhywun arall, ac yn ein gwasanaeth o ddiolchgarwch, yr ydym yn rhoi Duw yn y canol. Yn y darlleniad o lyfr Deuteronomiwm y bore yma, fe gawsom ni Moses yn atgoffa pobl Israel, Gofalwch na fyddwch yn anghofio'r Arglwydd eich Duw, yn enwedig pan fyddwch wedi bwyta a chael digon, ac adeiladu tai braf i fyw ynddynt. Cyngor Moses i'r bobl oedd peidio ag anghofio Duw yn ei hawddfyd. Ac aeth Moses ymlaen i'w rhybuddio rhag peidio â syrthio i'r fagl o feddwl ein nerth ein hunain a chryfder ein dwylo a ddaeth â'r cyfoeth hwn i ni. Hynny yw, pan mae popeth yn mynd yn hwylus, mae'n hawdd i ni anghofio ein dibyniaeth ar Dduw, yr hwn sydd yn dal y bydysawd yng nghledr ei law, ac oddi wrth hwn y daw pob rodd ddaionus. Felly, yng nghanol ein hargyfwng presennol, mae'n pwysicach fyth i ni gymryd yr amser ac ystyried beth yw natur ein diolch ni. Beth a olyga y gair diolch i ni? Oherwydd yn y Beibl, nid gair i'w lefaru ar ein genau yn unig yw diolch. Mae'n ddigon hawdd dweud diolch allan o gwrteisi neu arfer, ond heb fod yn ddiolchgar, heb i ni werthfawrogi, heb i ni gyfrif ein bendithion. Mae mor hawdd i'r gael di gair diolch fod yn ymateb mecanyddol i ryw gymwynas neu gilydd. Ond yn y Beibl, y mae diolch yn fwy na gair. Y mae diolch yn agwedd tuag at fyw a thuag at fywyd. Ni chawn ein hannog i ddweud diolch yn y Beibl. Y mae'r bywyd Cristionogol yn gofyn mwy na hynny ohonom. Y mae'n gofyn i ni roi diolch. Sant Paul yn ei epistol at y Thessaloniaid sydd yn dweud wrthym, Llawenhewch bob amser, gweddïwch yn ddi-baid, ym mhob dim, rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllys Duw yng Nghrist Iesu. Ym mhob dim, rhowch ddiolch. Eleni, mae'n hawdd i ni syrthio i gors anobaith, wrth i ni ddechrau cwyno a rhestru yr hyn oll sydd o'i le yn y byd ar hyn o bryd. Ond, Os rhoi diolch yw ein galwad, ac fe ddechreuwn ni rhestru y pethau sydd gennym le i fod yn ddiolchgar amdanynt, fe ddechreuwn weld y bendithion bach a mawr sy'n dechrau pentyrru o'n hamgylch. Fe welwn yn gliriach ein dibyniaeth ar eraill, ein dibyniaeth ar Dduw, ein dibyniaeth ar y Cread. Fe welwn ni Fe welwn, ni fedrwn fyw yn gyfan gwbl yn nerth ein hunain a chryfder ein dwylo ein hunain, ond fel rhan o rwydwaith o bobl, teulu, ffrindiau, eglwys, cymuned. Fe welwn yr holl freintiau sydd yn eiddo i ni. Wrth eu gweld, bob yn un, trwy lygaid newydd, fe ddechreuwn werthfawrogi y pethau bychain syml, y bendithion bychain sydd o'n hamgylch o ddydd i ddydd, sy'n rhoi ystyr a blas i'n bywydau ni, hyd yn oed yng nghanol Covid 19, neu ym mha bynnag sefyllfa arall sydd yn pwyso arnom. Yn y darlleniad o'r Efengyl cawn yr hanes am Iesu yn iachau y deg gwahanglwyfus. Dyma'r darlleniad sydd wedi cael ei osod ar gyfer y diolchgarwch eleni. Mae'n ddarlleniad sydd ynghyd sydd yng nghyd-destun y diolchgarwch yn tynnu ein sylw at y gwahaniaeth rhwng diolchgarwch ac anniolchgarwch, diolchgarwch yr un ac anniolchgarwch a dihidrwydd y naw arall. Iachawyd y deg, cofiwn, ond dim ond un a ddaeth yn ôl i dalu diolch i'r Iesu am ei iachau, a Samariad oedd hwnnw. Fel y gwyddom, doedd Samariaid ac Iddewon ddim yn cytuno â'i gilydd. Roedd hen, hen elyniaeth yn bodoli rhwng y ddau lwyth. O dan amgylchiadau arferol, ni fyddai Iddewon na Samariaid yn gwneud dim â'i gilydd, mor chwerw a ddwfn oedd y rhaniad rhyngddynt. Ond beth sy'n ddiddorol i nodi yma yw bod y gwahanglwyf wedi troi gelynion yn ffrindiau. Roedd eu clefyd wedi eu dwyn ynghyd. Mae'n rhaid i ni gofio bod y gwahanglwyf, ac mae'r gwahanglwyf yn glefyd ofnadw, clefyd y croen sydd yn amhosibl i'w guddio, ac yng ngwledydd megis India a rhannau o Affrica mae'n bla sy'n para i ddinistrio bywydau a pherthnasau. Yng nghyfnod Iesu, pan oedd rhywun yn cael ei ddarganfod o ddioddef o'r gwahanglwyf, roedd yn cael ei daflu allan o'i gartref a'i gymuned i fyw ar wahân. Roedd yn glefyd heintus heb unrhyw welliant iddo, ac felly, yr oedd ofn yr haint yn gyrru'r iach i drin y claf yn anhrugarog ac yn angharedig. Yn fynych, byddai gwahangleifion yn ymgasglu at ei gilydd i greu eu cymunedau eu hunain, a gofalu am ei gilydd, y claf yn gofalu am y claf. Does dim syndod felly i ni ddarllen am y deg gwahanglwyfus gyda'i gilydd yn yr Efengyl, ac er bod o leia un yn Samariad, doedd hynny ddim yn gwneud gwahaniaeth. Roedd croeso iddo ymysg y gwahangleifion eraill. Fel gwahangleifion, doedd dim croeso iddynt mewn synagog na theml, ac felly doedd yr hen elyniaeth a'r hen rhagfarnau ddim yn berthnasol iddynt bellach. Daethant o hyd i gyfeillgarwch ac ymgeledd yng nghwmni ei gilydd. O glywed bod Iesu yn nesáu, roedd y deg yn awyddus i gael ei iachau. Aethant ato yn dorf, a chan sefyll bellter oddi wrtho gwaeddasant, Iesu, Feistr, trugarha wrthym. Gorchmynnodd Iesu iddynt fynd i ddangos eu hunain i'r offeiriaid, gan mai offeiriad yn unig oedd yn gallu cyhoeddi eu bod yn lân o'r gwahanglwyf. Yn ôl y testun, wrth iddynt gerdded i ddod o hyd i offeiriad, fe'u glanhawyd hwy. Er i'r deg dderbyn iachâd, dim ond un oedd wedi gwneud yr ymdrech i ddiolch i'r un oedd wedi ei iachau, Iesu Grist. Mwy na thebyg roedd y naw arall, chwarae teg iddynt, yn ddiolchgar iawn, ond yn eu hawydd i fynd yn ôl ac i ailgydio yn eu bywydau, i fynd yn ôl at deulu a ffrindiau, fe anghofion nhw ddiolch i'r un a oedd wedi dwyn iachâd iddynt, i'r un oedd wedi gweddnewid eu bywydau am byth. Ac fel yr un a ddaeth yn ôl at Iesu, a syrthiodd wrth ei draed gan ddiolch iddo, Yr ydym ninnau heddiw yn dod ger ei fron ef, gan ddwyn i gof pawb a phopeth yr ydym yn ddiolchgar amdano heddiw a phob dydd. Am bob bendith annisgwyl sydd wedi ein cynnal ni dros y misoedd dwethaf, a heddiw cawn y cyfle i'w cyflwyno i Dduw a chalonnau diolchgar. A dyma wir bwysigrwydd diolchgarwch. Yn y weithred o roi diolch ym mhob peth, cawn ein codi o gors anobaith. Cawn ein cryfhau yn ein ffydd, a gwelwn nad ydym yn teithio ar ein pennau'n hunain, ond mewn cyd-ddibyniaeth ar ein gilydd, ac yn nerth a chryfder iachawdwriaeth ein Duw yng Nghrist Iesu. Gyda bywydau diolchgar, fe allwn ni edrych i'r dyfodol yn hyderus, er mwyn ei enw. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr Hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi'i wneuthur, yn un hanfon â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnof o'r nefoedd. Trwy nerth yr Ysbryd Glân daeth yn gnawd o Fair Forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoeliwyd drosof dan Pontius Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr Ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad. A daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd, Rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab, a gyd-addolir ac a gyd-ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un Eglwys lân Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Am gael cynhaeaf yn ei bryd, dyrchafwn foliant byw, fe gyfoethogwyd meysydd byd gan fendith afon Duw. Gadewch i ni weddïo ar Dduw, sydd yn arglwydd y cynhaeaf ym mhob peth materol ac ysbrydol. Fel yr wyt ti wedi medithio'r eglwys â helaethrwydd o ras, cadw hi'n ffyddlon wrth iddi offrymu gair a'r sacrament, gan wybod fod pob peth yn dod oddi wrthyt ti ac yn dychwelyd atat ti. Ac eleni, ar ganfed mlwyddiant dadgysylltu'r Eglwys yng Nghymru, fe ddiolchwn am ei thystiolaeth a'i gwaith, a gweddïwn am d'arweiniad arni. Anfon allan dy weithwyr i grynhoi cynhaeaf y byd, fel bod eraill yn cael adnabod dy gariad. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros bawb sydd yn gweithio er mwyn bwydo eraill, a thros y rhai sydd yn casglu cynhaeaf y tir a'r môr. Gweddïwn dros y rhai sy'n gweithio i brosesu a chludo bwyd, Caniatâ y bydd nwyddau'r byd yn cael eu dosbarthu'n deg. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dy roi ni, ein teuluoedd a'n ffrindiau, galonnau diolchgar am dy holl haelioni, a gofalu am anghenion eraill. Bendithia bawb sydd yn llafurio i roi prydau i'r tlawd a'r methedig yn y ddinas hon. Gweddïwn am dy fendith ar waith y banciau bwyd, Canolfan yr Hygyd, Tŷ Gobaith ac Enfys Gobaith. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros bawb sydd yn newynog, yn dioddef oherwydd diffyg maeth. Boed i adnoddau'r byd gael eu rhannu'n decach, a boed i bawb derbyn cyflog teg am ddiwrnod teg o waith. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Wrth i ni gofio am bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Cofiwn yn arbennig heddiw bawb sy'n gofalu am eraill, enwedig doctoriaid, nyrsys a gofalwyr yn ein hysbytai ac allan yn y gymuned. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am yr ymadawedig a gasglwyd i'th ofal di. Dyroeddynt lawenydd ffydd sydd wedi cyrraedd ei lawn dwf yn dy deyrnas nefol di. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Am gael cynhaeaf yn ei bryd, dyrchafwn foliant byw, fe gyfoethogwyd meysydd byd gan fendith afon Duw. Offrymwn ein gweddïau gan ofyn am gael bod yn weithwyr ffyddlon yn nghynhaeaf teyrnas Crist. Amen. I Dad y trugareddau ron foliant oll ynghyd, am amryw ffrwythau'r ddaear a roddwyd i'n mewn pryd. Diolchwn o'n calonnau am ifon cloddion awr, a gwylio'n rhagluniaethol amdanom lwch y llawr. Tydi, o Dduw, sy'n porthi y creaduriaid oll, ac wrthyt maent yn disgwyl eu lluniaeth yn ddi-goll, a ddefwn ni dy gariad a fofal dros y byd. Rho'n fawl i'r hwn a'n prynodd a'i waed a'i angau drud. O nerth a ni rodion deilwng Arglwydd Dduw, o'th ras a'th drugareddau, tra byddom yma'n byw, a than fom yn ymado, rôl cyrraedd pen ein taith, o gad i mi dy foli yn rhagwyboldeb maith. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn eu dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda'r llu'r angylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant d'enw ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw, gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr Arglwydd trwy wrando ar eiriau yr Apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddiwrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd, a dweud, Hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn ennyd i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Ac felly gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Eucharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan daer ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddïwn gyda'n gilydd. Arglwydd y cynhaeaf, yr ydym wedi offrymu diolchgarwch yn llawen am dy gariad yn dy greadigaeth. Trwy dy ras, planna ynom y fath barch at bopeth yr wyt yn rhoi i ni, fel y byddwn yn stiwardiad doeth o'r pethau da yr ydym yn eu mwynhau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Mae grasusau heb ei haeddu ar ein bwrdd o hyd yn llawn, a chasuron yn diferu ar ein llwybrau llawen hawn. Nid oes brinder yn ein dilyn, a mae mor tu cefn i'r ffrwd. Duw sydd yn coroni'r flwyddyn, ef sydd yn bendithio'i chnwd. Oes y mae sy'n curo dwylaw, bloeddiant canu dan ei llwyth, a fydd calon dyn yn ddistaw wrth fwynhau y graslon ffrwyth. Mae canghennau ffrwythlon natur yn ymgrymu tua'r llawr, ac yn dysgu i bechadur gofio Duw rhagluniaeth mawr. Nid na mae ar fin cynllunio coron hardd y flwyddyn hir, cariad dwyfol sy'n disgleirio ym mhob perl ohoni'n wir. Tyfodd gobaith blwyddyn newydd gyda'r grawn a digon yw, na foed ein telynau'n llonni, canwn ac addolwn y Dduw. Bydded i Dduw'r gobaith eich llenwi â phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr Ysbryd Glân y llenwir chwi â gobaith. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.